Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Tiyangane za kapena kuti plani imene a Trump abweretsa pofuna ndithu akuti kukonza ku Gaza. Akuti iwowo awana kuti ku Gaza kuja kwaonongedwa kwambiri. Kwaonongedwa kwambiri ku Gaza kuja sikuli bwino. Panopa kuti mupite actually zama zopolisazi zinangoyimikira kaye chifukwa pacha ali pa peace deal. Komabe mutha kuona kuti iyayi anthu sikuti situation yawo ili bwino ndithu. Anthu oti anali m'manyumba mwawo, manyumba moti muli ma aircon, muli makuka, muli chani, komano mutha kuona kuti ma civilians ndi amene wawa akungo peza mapepala matenti kuti basi at least aziusamo. So situation ya ku Gaza ndi imene ili. Komabe afterwards kuseli kuli nkhani yaikulu kwambiri imene ndithu a Trump azenzawo akukambirana akunena kuti yayi kumene kuku kwaonongedwa mosakhala bwino, komanso kumene kufunika ndithu tipange plani yakuti tikonzeko. Just yesterday, the United Nations Security Council formally adopted my peace plan and officially endorsed the Board of Peace. This is a board like no akufuna ndithu akonzeko kumene koko kugazako kuti at least kukhale kokhalika chifukwa pakali pano situation like mukudziwaso kaleso ndoti ndikuchibwinja kuti chilichonse naphwasula like kusakadza mmene mukuonera kusakadza kuti kusakadza. So a Trump amenewa akuti abwera ndi peace plan yoti kumaloku kukonzedwe. Ndicho yambirira akutitcha kuti Board of Peace. So Board of Peace mene kuku akufuna maiko angapo amene akuti athandizire akhale pamodzi, meeting imodzi ya body imodzi kuti ayambe tsopano kumaloku kukukonza. So iwowa by the way mina atesana pele palali mudziwa kuona kuti Israel ngati imaphulitsa kumalo kumene America ifuna ikonzeko kweni iwowo zida zimene amaphulitsira kumene kuku ndizochokera kwa America. Mukuti nthawi zina pakakhala kuti zidazo kulibe like America imene sinatumize sinapatse ndoti kubomba kuja kuphulitsa kuja kumayima kaye pang'ono nde amabwera na Netanyahu nde amanena mokalipa kuti hey tipaseni zida, we have to finish timalize zinthuzi. It means and nthawi imene ndi Joe Biden nde tabwesani zida timalize basi kumaliza mapatana uzapa tinoziti amalize mtundu wonse kwa kumene kuko awumalize kenako iwowa tsopano atenge koseko malo onsewo. So kenako zida zimambaso kulumizidwaso. So chipanda kuthandiza kwa America ku Israel ndikuti Gaza sikanafika pene pachapo. Pachizungu amati complicity. Nde what did complicity? Sinzo kuti America nayo somalizanja lake mene. Uyu Zohran Mamdani amene ali mayor wa ku New York. Panthawi imene yeyo even ali kwa Trump, even ali pamaso pa Trump, even ali mu office ma Trump anabwerezaso mawu amene kunena kuti yes America yakhale kuthandizira kuphedwa kwa miyanda miyoyo ya wanthu kumeneko ku Gaza. So iyeyo sanaope anthu amuna ngati I would like to ask Mr. Mamdani, you've accused the US government of committing genocide in Gaza while President Trump was working on peace. Why that? I've spoken about the Israeli government committing genocide, and I've spoken about our government funding it. And I shared with the president in our meeting about the umboni wokuti zida zimachokera ku America zikapanda kubwera
Netanyahu amalira kulusa ndendo mene uso. I said I deeply appreciated the support the U.S. has given Israel from the beginning of the war. But I also said something else. I said it's inconceivable that in the past few months, the administration has been withholding weapons and ammunition to Israel. Israel, America's closest ally, fighting for its life, fighting against Iran and our other common enemies. And I say, give us the tools and we'll finish the job a lot faster. So yeah, I think I'm gonna mbono kwanira kuti Gaza mene kunikiramo sikuti miyanga na Israel yoka yayi kuti yabangazi ndi Israel yoka komanso America so yapangana zimenezi. So America ndimene imapereka zida nkhuni kuti taotchani kumene kuku zatheka kuonongerwa. Yomweyo ikubwera akuti yabwera ndi committee ina yake, yabwera ndi board imene ili board of peace kuti akuti afuna nthawi kumangeso kumene kuku. So kumene kuku kuli choyambirira kuli mafezi atatu. Fezi yoyamba imene kukhale okay tena kuti kuli branches atatu ati pofuna kukonza iwo. Pali board of peace yo imene aku muno wake Trump ndamene azikhala kuyang'anira. Kenako kukhala technocratic Palestinian Technocratic Committee. Imene azayendesa za umoyo wa daily life kuti kodi kumene kuli bwanji. Imene ndithu anawaka kugazawo ndamene azikhala kuti akuyang'anira kuti kodi life muno ikuyenda bwanji. For kuti ma institutions akuyenda kumangidwaso. Imene number 2. Number 3 tsopano imene ikuchita kuti Gaza Executive Board. Ndekukhalanso board inaso executive. Koma kumene kuku kumene ndithu anthu amene akuyang'anira kumene kuku simungakhulupirire chifukwa kulakira Steve Witkoff amene ali envoy amene amakhala omutuma kuti apita kwakuti ku Asia uko ndasama amapita ku Ukraine ku Russia ku Iran amachita kuti Steve Witkoff. Pali mpongozi wa Trump Jared Kushner ndi pali winaso amene amachita kuti former prime minister wa UK Tony Blair komanso tiliso ndi Marco Rubio ndi minister of state ku America. Anthu amene wawa ndi amene sawakhaleso pamodzi akuti ndikumafuna kukonza kuti kugaza kuoneke bwanji. Muzimva atukaniyo. Okay, koma so kawa yayi koma Trump akuitananso India kuti nayonso ikhaleso gulu limene lili lofuna kukonza kugaza. Komanso minimum akuitananso Putin. What? Putin. Vladimir Putin, president wa Russia. Amene yuso akhaleso mbali modzi yokonza ku Gaza. Okay, tabu. Paliso maiko inaso amene Italy, UK ndiye naso listi pali listi ya maiko. Akutosewa anthu abwere akonze ku Gaza. So it's like in the offer amene kuti guys muthu akubwera atu kufoneka ku Gaza kuti konzeko. Koma ununga ndomweyo. So nkhani ine ndi akuti aliyense amene womuyitana kuti abwere kuti atenganawo mbali kokonza ku Gaza ndikuti azipereka $1 billion US. Okay. Amene womuyitana kuti akhale board member okonza ku Gaza azipereka $1 billion US. So Trump actually I don't know whether it's a business or what. Koma no akuyitana maiko okhawo amene amaonesa interest pofuna kuti ku Gaza kukhale full. Remember kuti nthawi yake even Russia inamanga koma nyumba kwana 1000 mama Palestina kwa ku Palestina kukhala ku Russia. Italy imakhala number 1 kufuna kuti ma Palestina akhale full. Siyani kuwapha ma civilians mene kuti. And anyway, zambi nde maiko okay. Nde akutenga maiko amene wawa ngwabwesa kuti sinu mari mufuna tena zona. Abafuna $1 billion. Bafuna $1 billion. Koma munthu oyambira kuambitsa dziko loyambirira
kuona ngomene kugonda America. I don't know what the philosophy yao kwenda banchi kai magenzo yao kwenda banchi. Okay, so let's go to Israel. Israel papankani kuti banji Israel kuti ife za board of peace imene plan imene sana tizivitse. Komanso zinthu zimene zili against malamulo ako Israel. Zili against malamulo a Israel. Sonza kuti Trump uyu akusemphana ndi zimene Israel ikufuna. Pale ndio Israel afuna yamba ndi Israel. Anyway, poti ndamodza anthuwa sire kuzoto plan imene akumenya nditiyo pano papa. Komano nkhani ndi imene yoyo. So board of peace UN ku UN so nakoso akuti council mineko island ya plan yakuti plan yabwino kwambiri ndi moti akwenera they have to work on it. So guys, nkhani ndi imene apa kenako tibwereso ndi Iran the next video. Guys, thank you so much. Malawian Cameras.